Tej laus. Tus dej mas coj tev thiab los cas tus tsis tau tev. Hnub no peb tuaj tua noog noj na. Hnub no tuaj tua noog noj peb na, tab tom rauv taws no ci noog noj. Xyov ntxim qab heev yog ces mas sawv ntxim qab heev. Tam sim no ces muab cuam tau lawv ob tshais nkaus nqaij noog. Teg ci siav sib qab heev. Maj saib saib sim peb noj mam tsom nej saib na. Coj los ci na. Ob tshais peb tshais nkaus na nqaij noog na. 18 tus. Tej siav mas ntshe qab heev li lawm. Yog ci tau siav na. Dab rhuv kub hnyiab ntxiag li no xwb ntag na. Npaj noj xwb ntag na. Siav lawm os, ntxim qab tshaj plaws li lawm. Ntxim qab tiag tiag. Tsam no peb noj. Puas qab yam? Qab heev na. Peb tsis npaj tais npaj diav li ces rho tes noj kiag. Noj kiag mas yawg. Qab heev. Tsis nco qab muab diav tuaj thiab tiag. Qab tiag tiag. Tsis tsom lawm.